Volvo boksi on alati minul rõõm tulla, mina olen selle automargi fänn, midagi teha ei ole, aga ma usun, et ka ei ole see nagu põhjendamatu, sellepärast et Eesti aasta auto finaalis osalenud X90 jäi ka Euroopa aasta auto valimisel kahjuks teiseks, aga oli kõige läheb konkurent Opel Astrale. Ja see oli tõesti tähelepanuväärne, et ütleme, selle klassi auto tänavuses poliitkorrektses autovalikus suudab nii kõrgele tõusta, aga X90 on ka võtnud viimase aasta jooksul vist kõik disainiauhinnad, mida vähegi on jagatud autodisaini alal oma auhinnakappi. Ja sel aastal on siis meil suur heameel näidata klassikalise Volvo suure universaali uut sündimist. Ehk siis V90 on see, mida suure uhkusega Volvo siin tänavusel Genfi näitusel presenteerib. Ja S90, kui me mäletame, oli juba detsembrikuus rahvusvahelise auto ajakirjanduse ette toodud. Aga V90, kui mu mälu mind ei peta, oli vahetult enne vabariigi aastapäeva autopressile nähtavaks tehtud. Need on meie selle aasta kõige suuremad uudised aasta teisel poolel, ehk siis augustis-septembris on loodata sedasama V90 ka Eesti müüjate või Eesti autoostjate kätte. S90 saabub meile juba loodetavasti maikuus, nii et Volvol on praegu ühed väga põnevad ajad ees, kus lähima 3 aasta jooksul vahetatakse välja praktiliselt kogu mudelivalik. Ma saan aru, et ega rahaga pole ka kokku hoitud. Veermiku väljatöötamise peale läks üle $1 miljardi, see on ju uskumatult suur summa raha. Jah, eks ta tähendab seda, et tänu sügavate taskutega omanikule Hiinast on võimalik ka selle autoarendusele senisest suuremaid summasid kulutada ja loomulikult turvalisus, veermik, sõidumõnu ja jälle seesama võlusõna autonoomne juhtimine on tänasel päeval Volvo kõige olulisemad märksõnad. Kummutame ikkagi selle väite ära, võib-olla jääb siin jutust kumama, et Hiina. Volvot ikka pannakse kokku Göteborgis? Volvot pannakse kokku Göteborgis Torslanda tehases. Tõsi, Hiinas on ka 2 tehast ja tegelikult tänu sellele, et Hiina autohuvilised Volvosi ostavad, on ka meil võimalik sõita parema, täiuslikuma ja veelgi turvalisema Volvoga.